Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menghadirkan diri dalam majlis ilmu, walaupun secara online. Mudah-mudahan semakin banyak ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita fahami, akan semakin bersesuaianlah tindak tanduk harian kita dengan kehendak. Hadirin hadirat, bagi kita orang-orang yang beriman, dalam hidup ini kita tidak ada pilihan lain. Malah kita tidak berhak mencari pilihan lain kecuali melaksanakan pilihan Allah dan pilihan Rasul. Sila lihat ayat yang ke-36 dari surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab ayat 36. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang ke-36. Apa kata Allah? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidaklah patut orang beriman laki-laki, juga tidak patut orang beriman wanita, apabila Allah telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari pilihan hukum yang lain, tidak berhak. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ustaz terjemahkan. Dan tidaklah patut bagi laki-laki mukmin dan tidak pula bagi perempuan yang mukminah
Apabila Allah dan Rasul-Nya telah menetapkan suatu ketetapan hukum, akan ada bagi mereka pilihan yang lain. Yes. Ayat ini memberi isyarat orang beriman, apakah laki-laki atau wanita, tidak ada pilihan. Bila Allah telah tetapkan, Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka ingin keluar dari hukum Allah dan Rasul. Tak patut. Kalau kita belajar kaedah bahasa Arab, kata ulama tafsir, penafian macam ini ada penafian yang lebih keras daripada larangan. Jangan kamu menentang hukum Allah dan Rasul. Itu masih lagi lunak sebenarnya. Bila menggunakan istilah tidak patut orang beriman laki-laki dan orang beriman wanita, tidak wajar, tidak patut, tidak pantas apabila Allah dan Rasul telah menetapkan satu-satu ketetapan hukum, lalu mereka mencari ketetapan hukum yang lain. Lalu Allah SWT sebutkan pada penghujung ayat, wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang ingkar, durhaka terhadap Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Dhalalan mubina. Dhalalan sesat, mubina nyata. Clear. Bukan samar-samar lagi kesesatannya. Untuk sampai ke peringkat itu impossible. Untuk sampai ke peringkat itu mustahil. Kalau mukminat sendiri tidak faham Quran dan sunnah Nabi. Quran mengandung arahan dan larangan Allah. Sunnah Nabi pula mengandung arahan dan larangan Nabi. Jadi cukuplah ayat ini sebagai mukaddimah menunjukkan betapa penting kita memahami Al-Quran dan sunnah Nabi. Sebab insya-Allah dengan demikian segala tindak tanduk harian kita senantiasa selari saja dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Sebabnya menuntut ilmu, jangan bosan. Kita memerlukan ilmu setiap hari. Sebagaimana kata Imam Ahmad bin Hanbal, hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Manusia perlu kepada makan dan minum cukup 2 atau 3 kali dalam sehari. Cukup 2 kali atau 3 kali dalam sehari. Lunch, dinner, atau breakfast, lunch, dinner, itu makan minum. Tapi kata Imam Ahmad menyambung, wahajatun nasi ilal ilmi mislu adadil anfus. Manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas.
berapa ribu kali kita bernafas dalam sehari. Sebanyak itu. Perlu kita kepada ilmu. Lebih-lebih lagi ilmu yang dapat menjamin kita ilmu Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda berpesan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitu Quran dan Sunnah. Pegang teguh bukan maknanya pegang erat-erat begini. Paut begini. Pahami maknanya, laksanakan suruhannya, jauhi larangannya, sebar-sebarkan pada orang lain. Semua kita tahu kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Apa yang Ustaz cakap itu ada dalilnya ke? Tanya dalil. Ustaz tak marah. Ustaz dah sebut. Ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Ustaz baca sekali lagi. Ma kana lil mu'minin la mu'minatin lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak patut orang beriman laki-laki, juga tidak patut orang beriman wanita. Apabila Allah telah tetapkan satu-satu hukum, juga Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka mencari pilihan hukum yang lain. Dalam Quran sungguh banyak perintah agar salat. Nabi dah jelaskan berapa salat yang wajib dilakukan. Lalu kita memilih bukan 5 waktu. Ikut dan. Kadang-kadang 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu, kadang-kadang tidak salat langsung. Bila itu terjadi, Anda sudah sesat. Anda telah hendak faqad dhalla dhalalan mubina. Anda telah sesat dengan sesat yang nyata. Itu sebabnya Ustaz gunakan istilah seseorang itu sesat tak semestinya masuk ajaran sesat. Ikut ajaran ayah pin, ikut ajaran Rasul Melayu, ikut ajaran Arqam, tak semestinya. Mengaku mukmin mukminat tapi kehendak Allah dan kehendak Rasul tidak diikuti, dah sesat dah tu. Bukan ustaz yang sebut, Allah yang sebut. Ustaz harap setiap jemaah kena hafal ayat itu. Ustaz hafal sangat ayat itu dari kecil lagi. Sehingga dah mendarah mendaging. Itu sebabnya segala tindak tanduk harian selalu ingat ayat itu. Allah telah perintahkan dalam surat Al-Ahzab dan surat An-Nur agar tutup aurat. Sama ada laki-laki atau wanita. Dijelaskan oleh Nabi aurat wanita macam mana. Lalu kita lebih memilih untuk keluar rumah tanpa menutup aurat. Sesat. Confirm sesat. Bukan ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Di sini kelebihannya bila kita faham Al-Quran dan kita amalkan, tentunya banyak juga orang yang faham Quran tapi tidak mengamalkan. Mereka bukan mukmin lagi. Mereka lebih dikenal dengan istilah munafik. Cakap lain, bikin lain.
Atau mukmin juga kita tak katakan kafir, tapi ada label berikutnya. Mukmin fasik. Kalau wanita, mukminah fasiqah, yaitu orang beriman yang durhaka kepada Allah. Hadirin dan hadirat, kita berbalik kepada apa yang kita ingin bincang pada hari ini. Sebagaimana yang kita telah janjikan bahawa pada hari Sabtu, hari ini bermula karena kita telah menamatkan buku Himpunan Salat Sunnah. Menjelang kita gunakan buku baru yang sedang dicetak, belum siap lagi. Kita akan gunakan buku ini. Sambungan. Sebab di dalamnya ada 30 kunci kebahagiaan, maka hari ini, begitu juga Sabtu yang akan datang, akan gunakan buku ini. Nah, hari ini kita akan bercakap tentang kunci kebahagiaan yang keempat. Masih ingat? Kunci yang pertama, fikir dan syukur. Kunci yang kedua, jangan fikir perkara yang lepas. Kunci yang ketiga pula, kita dah bahas pada hari Selasa yang lalu. Hari ini adalah hari kamu. Hari ini kita akan bahas pula kunci yang keempat. Apa dia? Kunci yang keempat, jauhi masa depan sehingga tiba masanya. Jauhi masa depan sehingga tiba masanya. Dalam bahasa bebas, jangan terlalu banyak angan-angan. Jangan terlalu banyak berangan-angan. Apalagi kata Nabi, laisal imanu bitamanni. Iman itu bukan angan-angan. Laisal imanu bitamanni. Iman itu bukan angan-angan. Walakinnal iman wa innamal iman. Tapi iman yang sebenar, ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Ini di antara definisi iman. Iman bukan angan-angan. Iman bukan ucapan lidah. Tapi iman, keyakinan yang tertancap, kemas, mantap di dalam hati, keyakinan yang tertancap, kemas di dalam hati, amal. Lalu keimanannya itu dibenarkan oleh tindak tanduknya atau amalannya. Itu baru iman. Laisal iman bitamanni. Iman bukan angan-angan. Ini ada kaitannya dengan topik hari ini. Jauhi masa depan sehingga tiba masanya. Jangan gugurkan kandungan sehingga tiba masanya. Kandungan itu keluar, dah sempurna. Jangan petik bunga atau putik sehingga tiba masanya. Setelah dia matang, itu maksudnya. Okey, kita baca. Karena tulisan ini tidak banyak. Walaupun sebenarnya
penerangannya cukup panjang. Islam melarang umatnya terlalu fokus kepada sesuatu yang belum terjadi. Jangan terlalu fokus terhadap sesuatu yang belum terjadi. Bulan, mengapa kamu tidak salat? Alah, nantilah Pak Cik bila dah tua. Awak pastikah awak akan tua? Manalah tahu sebentar lagi naik motor lalu aksiden mati. Kawan, tobatlah. Janganlah buat perkara-perkara tak senonoh itu. Alah, nanti sajalah bila warga emas, lansia, lanjut usia, saya baru tobat. Belum puas lagi enjoy. Itu kan masih muda. Ini di antara kata-kata yang cukup berbahaya. Ingin jadi orang yang bahagia, hindarkan ini. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran surat An-Nahl ayat 1. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ata amrullahi fala tasta'jiluh. Telah pasti datang ketetapan Allah. Maka janganlah kamu meminta agar disegerakan datangnya. Pasti akan datang apa yang Allah telah tetapkan. Jangan minta disegerakan. Sebagaimana permintaan orang-orang kafir Quraisy kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu benar-benar seorang rasul, suruh Tuhanmu supaya menurunkan hujan batu biar semua kami mati binasa. Mencabar. Itu datang, malah lebih dari itu pun akan datang bila awak tidak percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan minta disegerakan. Kalau Allah segerakan, padan muka. Apakah kamu ingin menggugurkan janin sebelum tiba masanya? Ini yang Ustaz sebut tadi. Baru 3 bulan, baru 4 bulan. Belum masanya. Lalu kita hendak segerakan janin atau baby itu keluar. Apakah kamu akan memetik buah-buahan sebelum masanya, sebelum masaknya, sebelum matangnya? Semua itu membawa makna kerja sia-sia. Itu sebabnya topik sebelum ini, hari ini adalah hari kamu. Anggap sajalah kita tuh hidup hari ini saja. Semalam dah berlalu. Esok tidak pasti. Tak buat baik sekarang inilah. Sesungguhnya hari esok adalah sesuatu yang tidak wujud. Dan pada hakikatnya, hari esok itu belum dicipta oleh Allah. Mana tahu esok kiamat? Mana ada hari esok?
Atau esok ada tapi kita mati dulu. Kita tak jumpa hari esok. Hari esok adalah sesuatu yang tidak pasti. Esok sebenarnya tidak wujud. Sama ada rasanya atau warnanya, tak wujud. Itu sebabnya ada satu istilah yang kita selalu dengar. Don't wait for what you can do today. Jangan tunggu esok apa yang awak dapat lakukan pada hari ini. Malah para sahabat Nabi, antara lain Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma berkata, lagi cantik dari bidalan orang-orang barat. Bukan tunggu esok. Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma berkata, "Idza asbah fala tantazir al-masa." Bila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Pagi ada masa untuk ikut kuliah online. Nanti petang sajalah, nak tidur. Awak pasti ke nyawa awak sampai ke petang? Lain halnya kalau ada kesibukan yang luar biasa, kita dengarlah YouTube-nya pada sebelah petang. Selanjutnya kata Abdullah ibn Umar ibn Khattab, "Wa idza amsayta fala tantazir as-sabah." Bila anda sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi esok. Lagi cantik berbanding dengan don't wait tomorrow, what you can do today. Islam punya cara lagi bagus. Walaupun dalam realitinya, umat Islamlah pemalas. Walaupun dalam realitinya, umat Islamlah yang paling banyak buang masa. Karena tak faham. Esok tidak wujud. Sama ada rasanya atau warnanya. Maksudnya, bagaimana kondisi esok kita tak pasti. Kita sehat ke atau kita sakit. Ada satu orang pagi ini WhatsApp Ustaz. Ustaz, saya mimpi nampak Ustaz pada suatu tempat. Ustaz sedang dibimbing oleh 3 orang. Dan Ustaz panjang umur, katanya. Lalu Ustaz jawab, mudah-mudahan Ustaz dibimbing ke jalan yang lurus dan jalan yang selamat. Tolong doakan. Mungkin ada orang yang mengartikan pendek umur. Kita hendaklah senantiasa berfikir positif. Ustaz dibimbing oleh 3 orang. Positif saja. Dibimbing ke jalan yang lurus. Lagi bagus. Dibimbing ke jalan keselamatan. Lagi bagus. Ingat selalu, kita selalu diperlakukan oleh Allah sesuai dengan sangkaan kita. Bila positif, akan jadi positif. Dan bila negatif, akan negatif jadi. Apalagi mimpi. Bukan sesuatu yang pasti. Mungkin permainan tidur. Mungkin dari Allah.
mungkin dari syaitan. Itu mimpi umat manusia seperti kita. Lain mimpi para rasul dan nabi. Itu confirm adalah wahyu. Kita teruskan. Esok sebenarnya tidak wujud. Sama ada rasanya atau warnanya. Oleh itu, mengapa kita mesti menyibukkan diri kepada sesuatu yang tidak pasti? Yang perlu kita sibuk itu hari ini. Badan sedang sehat, ada peluang, ada masa, isi dengan kerja-kerja yang berfaedah. Sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada penghujung dari surat Alam Nashrah, fa idza faragta fansab. Bila awak ada masa lapang, isi masa lapang itu dengan kerja-kerja yang berfaedah. Isi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbunun katsirun minan nas as-sihah wal faragh atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada dua nikmat. Ada dua nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai mensyukurinya. Ada dua nikmat yang sebanyak manusia tidak pandai berterima kasih kepada Allah. As-sihah, kesihatan, wal faragh, masa lapang. Daki menyesal, mengapalah waktu sehat dulu tak begini, tak begitu. Sedang sibuk, barulah menyesal mengapalah dulu ada masa tapi tidak buat ini dan itu. Sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai berpesan. Pesan Nabi ini sungguh cantik bagi orang yang mau melaksanakannya. Irtanim khamsan qabla khamsin. Irtanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkan yang 5 sebelum datang yang 5. Manfaatkan masa mudamu sebelum datang tuamu. Nih. Manfaatkan masa kayamu sebelum fakir, miskin. Manfaatkan masa lapangmu sebelum datang sibuk. Manfaatkan masa sehatmu sebelum kamu sakit. Nah, yang kelima, manfaatkan masa hidupmu sebelum mati. Masya Allah. Nabi dah beri panduan. Orang yang memahami pesan-pesan Nabi itu, dia akan jadi orang yang rajin, cergas, cekap, tak suka buang masa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Yang penting hari esok masih berada di alam ghaib. Hari esok itu adalah hari yang masih berada di alam ghaib. Yang dia akan wujud ke atau tak wujud,
yang belum Allah Subhanahu wa taala turunkan lagi ke atas muka bumi. Esok belum datang. Kita tidak sepatutnya meniti jembatan. Kita tidak sepatutnya meniti jembatan menuju ke hari esok sehingga keesokan hari itu benar-benar datang pada kita. Untuk apa menuju sesuatu yang tidak pasti? Siapa yang tahu? Mungkin kita akan berhenti untuk mati sebelum sampai ke jembatan. Maknanya sebelum sampai esok. Barangkali petang ini innalillah. Malam ini barangkali tidur. Langsung mati dalam tidur. Tak jumpa hari esok. Mungkin tidak mustahil. Atau ada kemungkinan jembatan itu roboh. Sebab kita sampai sebelum kita sampai kepadanya. Jembatan itu roboh. Mungkin juga padahal kita ingin pergi ke suatu destinasi melalui jembatan. Belum sampai lagi jembatan tersebut, jembatan dah roboh. Dan juga ada kemungkinan kita sampai kepada jembatan dan selamat selama meniti di atasnya. Ada juga kemungkinan. Tapi yang pasti, hari esok itu sesuatu yang tidak pasti. Itu sebabnya muncul topik jauhi masa depan sehingga tiba masanya. Yang penting hari ini kita berbuat dulu. Bila esok, kita buat lagi. Itu sebabnya nasihat Nabi sangat singkat. Tapi dalam maknanya, apa kata Nabi? Ketika sahabat minta nasihat, Ya Rasulullah, wasini. Tolong tinggalkan wasiat pesan penting untukku. Di antara nasihat Nabi, pendek saja. Salli salatal muwaddi'. Lakukanlah salat yang terakhir bagimu. Salatal muwaddi' dari kata wida'. Kan ada tawaf wida', ada haji wida'. Maknanya tawaf selamat tinggal. Kata Nabi, salli salatal muwaddi'. Salatlah seolah-olah itulah salat yang terakhir bagimu. Apa kesan positifnya bila kita jadikan salat yang kita sedang lakukan itu salat yang terakhir? Pasti kita akan lakukan salat itu sesempurna mungkin. Bukan hanya rukun syarat, khusyuk, tapi segala adab-adabnya kita akan jaga. Sebab kita yakin, barangkali dah habis salam langsung innalillah. Nah, kiaskanlah bila jumpa Ramadan. Kiaskanlah bila sedang berada di tanah suci untuk umrah atau haji. Usahakanlah kalau sedang di sedekah atau wakaf. Maknanya lakukanlah amal-amal itu dengan sebaik mungkin. Itu maksudnya. Sesungguhnya sikap terlalu memikirkan tentang masa depan yang tidak pasti. Ini poin. Sesungguhnya sikap terlalu memikirkan tentang masa depan yang tidak pasti akan membuka lebar lembaran kitab alam ghaib. Kemudian bersedih hati dan murung
murung menghadapi sesuatu yang diperkirakan akan menimpa adalah sesuatu yang sangat ditegah dalam Islam. Takut ini, takut itu, takut ini, takut itu, bimbang ini, bimbang itu. Akhirnya jadi murung. Sikap ini dapat digolongkan sebagai berangan-angan panjang, angan-angan kosong. Ini tidak bermakna kita tidak boleh merancang dalam hidup. Ini tidak bermakna kita tidak perlu ada wawasan yang akan kita tuju. Bukan. Dia tidak membawa makna itu. Boleh. Tetapi terlalu mengharapkan apa yang kita harapkan hari esok. Hari esok itu sendiri sesuatu yang tidak pasti. Malah belum wujud. Sebab mewujudkan hari esok itu terserah pada Allah. Mau wujudkan ke atau tidak. Adanya hari esok kan ada kaitannya dengan putaran matahari. Yang bila sampai ke barat terbenam datang malam. Kemudian muncul lagi dari sebelah timur keesokan harinya. Siapa yang memperjalankan matahari? Allah ada kuasa tak untuk menghentikan perjalanan matahari? Bukan menghentikan saja. Menghentikan function matahari. Boleh. Allah sebut dalam surat Al-Infitar. Iza as-sama'u fatarat wa idzal kawakibu intasarat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Apabila langit telah pecah, apabila bintang-bintang accident, bertabrakan, berbenturan satu sama lain, apabila air laut naik, tidak dapat dikontrol lagi. Betul tak bintang-bintang itu termasuk matahari? Masuk. Bulan, bintang, matahari, dia planet-planet yang ada di luar angkasa. Mengapa selama ini masing-masing planet itu bergerak, bulan, bintang yang banyaknya tak dapat dihitung, tidak pernah berbenturan, aksiden antara satu sama lain? Karena Allah yang memperjalankannya. Oleh sebab itu, bila perjalanan yang biasa ini sudah ribuan tahun, jutaan tahun ini, Allah Subhanahu wa taala hentikan berbenturan antara satu dengan yang lain. Nah, ini ada unsur saintifik di dalam Al-Quran. Bila planet sudah tidak lagi berfungsi bagaimana semestinya, air laut akan naik, tak dapat dikontrol. Sebab kita telah belajar dalam ilmu sains, ilmu alam, pasang surut ini dia ada kaitannya dengan planet. Ayat berbunyi, bila langit sudah pecah, planet satu sama lain berbenturan. Al-kawakibun tasarat wa idzal biharu fujirat. Air laut pun naik, tak dapat dikontrol. Kata para ulama tafsir, di situ ada unsur atau faktor sains. Allahu Akbar. Quran penuh dengan ilmu-ilmu yang sangat mendalam. Hadirin dan hadirat, kita teruskan.
Sesungguhnya menurut kebanyakan ramalan, sesungguhnya menurut kebanyakan ramalan, bahwa masa depan di dunia ini akan mengalami dan dilanda kebuluran. Begitu anggapan orang-orang yang pakar. Akan tersebar penyakit pada masa depan. Kemiskinan dan bencana demi bencana akan melanda dunia. Begitu ramalan. Kesemuanya itu tidak lain hanya ketetapan yang dipelopori oleh syaitan. Rasa takut akan kelaparan, rasa takut akan kebuluran, rasa takut akan merebak virus. Ketetapan-ketetapan itu tuh yang menjadi ramalan sesetengah orang. Dikatakan oleh pengarang Dr. Aid Al-Qarni, itu kerja syaitan. Mungkin timbul tanda tanya. Mengapa cakap macam itu, Ustaz? Lihat apa Quran cakap. Surat Al-Baqarah ayat 268. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Asyaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Apa kata Allah? Betul tak semua yang Allah kata adalah benar belaka? Ini yang Ustaz suka menterjemah buku ini. Salasun asbabus sa'adah. Itu topik asalnya dalam bahasa Arab. 30 kunci kebahagiaan. Karena lengkap dengan dalil-dalilnya. Sehingga membuat kita yakin. Yakin bukan datang dengan cakap-cakap kosong. Tanpa dalil. Bapak-bapak dan ibu-ibu sebagai orang yang berpendidikan, betul tak sudah menjadi budaya orang-orang yang berpendidikan? Mereka tidak akan percaya kalau tidak ada bukti, tidak ada argumen, tidak ada dalil. Orang-orang yang berpendidikan senantiasa punya prinsip show me the proof. Show me the proof. Bawa bukti bahwa apa yang awak cakap itu benar. Itu dalam hal keduniaan. Bagi Ustaz, lebih-lebih lagi lah dalam masalah agama. Apalagi menyangkut perkara gaib. Berapa banyak orang hari ini, bila baca selawat ini, dia nanti bila mati disambut oleh Nabi Muhammad ketika dia masuk kubur. Sorry lah kalau Ustaz kata, ini semua mengarut saja. Walaupun itu keluar dari mulut Habib yang mendakwa keturunan Nabi. Perkara gaib itu sumbernya mesti, kalau tidak Quran atau sunnah Nabi, bukan mulut manusia biasa. Walaupun mendakwa keturunan Nabi. No. Mengarut. Itu sebabnya semalam Ustaz dapat satu posting atau kiriman sangat bagus. Kiriman itu berbunyi,
ada 3 senario amalan umat Islam di Nusantara, termasuk Malaysia. Ada namanya amalan syariah, ada namanya amalan adat, ada namanya amalan-amalan yang direka baru. Amalan syariat ini amalan-amalan yang diperintahkan oleh Allah mendapat bimbingan caranya dari Rasulullah. Ini amal syariat. Allah suruh salat. Nabi explain macam mana cara salat. Timingnya, bilangannya, Nabi. Ini namanya amalan syariat. Amalan adat. Iaitu baca Yasin setiap malam atau hari Jumaat. Itu adat, bukan datang dari Nabi. Tak baca Yasin boleh. Tapi menetapkan Jumaat saja, no. Itu adat. Bila ada kematian, kenduri kendara hari ketiga, hari ketujuh, hari 40, itu adat. Yang syariatnya Nabi, bila ada kematian, kamu jiran tetangga kenalan, bawa makanan untuk orang yang sedang sedih karena kematian. Bukan datang rumah orang mati, makan ramai-ramai. Itu adat. Yang ketiga, amalan-amalan yang direka baru. Siapa amal ini, dia dapat fadilat ini. Siapa amal ini, dia dapat fadilat ini. Kalau ingin selamat, ikut amal syariat. Kita telah bahas dalam buku 12 panduan ibadat. Ibadat ikhlas lillahi ta'ala. Ibadat mesti ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, kematian semakin dekat. Masih pilih ke yang ketiga, amal yang direka-reka melalui hadis palsu? Mau pertahankan juga ke adat-adat yang tidak datang dari Nabi? Dengan istilah apa salahnya? Istilah Ustaz, apa salahnya? Salahlah itu. Yang betul, amal syariat. Yang datang dari Nabi, kalau tidak baca pun pada hari Jumaat atau malam Jumaat, surat Al-Kahfi, bukan Yasin. Baca Yasin boleh. Tapi kata Nabi, siapa baca surat Yasin pada suatu malam, maka sebelah pagi Allah akan ampun dosa-dosanya. Pada sebelah malam. Malam apa pun. Tapi menetapkan malam Jumaat saja siapa? Ada. Siapa baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, maka Allah akan selamatkan dia hingga ke Jumaat yang akan datang. Nah, ini namanya amal syariat. Ustaz setuju dengan pembahagian itu. Berhentilah beramal ibadat ikut adat. Terlalu terpengaruh dengan nasihat orang-orang tertentu. Padahal hadis, baca hari Jumaat selawat sekian kali, 80 tahun kamu punya dosa diampuni oleh Allah. Tidak sahih. Dan yang mengeluarkan itu bukan sembarang orang pula. Inilah, kalau yang kita lihat itu hanya penampilan seseorang. Bukan tengok pada dalil. Kita berbalik. Apa Allah kata? Syaitan menjanjikan kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan. Syaitan.
Itu kerja syaitan. Kita dah sebut beberapa hari yang lalu 7 cara syaitan menyesatkan anak cucu Adam. Masih ingat? Ini di antara ayatnya. Syaitan menjanjikan dengan makna menakut-nakutkan kamu dengan kefakiran. Jangan bersedekah, jangan wakaf, jangan infak, jangan sumbang, orang nak buat masjid, rumah anak yatim, markas tahfiz. Jangan, nanti kamu miskin, kamu fakir. Suara itu tu suara syaitan. Wal fahsya, fahsya di sini dengan makna supaya kamu kedekut. Syaitan menjanjikan kamu akan fakir. Jangan keluarkan. Nanti kamu akan miskin. Dia yang suruh supaya kita buat fahsya, iaitu bersifat bakhil dan lokek. Hadirin dan hadirat, mengapa diartikan begitu? Sebab dia ada kaitannya dengan ayat sebelum ini, iaitu ayat yang ke-267. Ayat 267 berbunyi, ingat ya, urutan ayat Quran itu dia ada kesinambungan cerita. Ayat sebelum ini menyebut, ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum. Orang-orang yang beriman, nafkahkanlah, belanjakanlah apa yang paling baik yang kamu telah usahakan, yang terbaik. Allah suruh orang beriman, kalau tidak nafkah itu, nafkahkanlah yang baik-baik. Disambung oleh ayat berikutnya, syaitan menjanjikan kamu, bila kamu keluarkan yang baik-baik, nanti kamu akan fakir. Dia suruh supaya kita jadi orang yang kedekut, tangkai jering, bakhil, lokek. Lalu apa kata Allah? Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Sedangkan Allah menjanjikan keampunan untukmu dan kurnia. Lihat, syaitan selalu menakut-nakutkan kita. Janji juga namanya. Sedangkan Allah pula menjanjikan kita akan dapat ampunan daripada Allah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia selalu berkata, ini harga 3 saja. 3 saja. Apa yang mereka habis menjadi darah. Yang kedua, apa yang kamu pakai lusuh. Itu harta kita. Dan yang ketiga, juga adalah menjadi milikmu apa yang kamu sedekahkan. Milik di sini maksudnya ganjaran, pahala. Apalagi kata Nabi, bersedekah itu dia dapat berperanan mempercepat kesembuhan sesuatu penyakit. Itu di antara faedah banyak bersedekah. Selain dapat pahala yang luar biasa di akhirat nanti. Allahu Akbar. Wallahu wasi'un alim. Allah maha luas kurnianya dan maha mengetahui.
Janji Allah pasti berlaku. Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Itu sebabnya sebagaimana yang Ustaz buat sebagai mukaddimah tadi. Dalam hidup ini patuhi Allah, patuhi Rasul. Kita sebenarnya tidak ada pilihan sebagai mukmin, mukminat kecuali melaksanakan perintah Allah, perintah Rasul, jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul. Andai kata kita tidak berbuat demikian, kita sudah tergolong ke dalam golongan orang yang sesat dengan kesesatan yang nyata. Ustaz ingatkan balik ayat 36 surat Al-Ahzab. Kita baca sikit lagi. Sesungguhnya banyak mereka yang menangis karena terfikir kelak akan kebuluran dan akan ditimpa penyakit pada tahun hadapan. Dan alam ini akan musnah 100 tahun akan datang. Terus yang kita fikir. Orang yang umurnya terletak pada tangan Allah tidak seharusnya berfikiran demikian. Betul tak umur kita terletak di tangan Allah? Tidak panjangkan umur ke, tidak pendekkan umur ke, itu terletak di tangan Allah. Orang yang yakin bahawa umurnya terletak di tangan Allah tak sepatutnya berfikiran demikian. Mengapa mesti takut? Kalau ada penyakit yang menyerang, berobatlah. Kepada orang-orang yang memang pakar dalam bidang tersebut. Menghadapi COVID-19, Corona, ada pakar vaksin. Dengar apa yang pakar-pakar vaksin katakan. Jangan dengar cakap-cakap ustaz. Mereka bukan pakar dalam bidang itu yang melarang kita ambil vaksin. Coba lihat apa yang terjadi hari ini di Germany. Luar biasa banyaknya orang mati. Karena apa? Di antara penyebabnya, karena banyak orang sana anti-vaksin. Sehingga tidak ada semacam kekebalan untuk menghalang, menangkis penyakit tersebut merebak, tidak ada. Kita tak katakan vaksin itu pasti membuat kita selamat. Tidak. Paling kurang kata pakar vaksinasi, dia dapat menyelamatkan kita daripada diserang atau memindahkan penyakit tersebut kepada orang lain. Selain daripada itu, kita berdoa pada Allah. Ingat, dalam Islam, dalam bahasa Arab ada satu kaedah, likulli syai'in litakhassihi. Likulli syai'in litakhassihi. Tiap-tiap sesuatu itu ada orang yang special untuk itu. Litakhassihi. Dalam Islam, ini orang pakar akidah, ini orang pakar tafsir, ini orang pakar hadis, ini orang pakar fiqh. Tak tanya akidah, tanyalah pada orang yang pakar hadis, pakar akidah. Tak bercakap tentang hadis, tanyalah pada orang yang pakar hadis. Ini tidak. Cakap saja suka-suka hati. Termasuklah hal-hal keduniaan. Betul tak kita tak akan membawa komputer kita yang rosak ini ke workshop yang memperbaiki kereta? Betul tak?
Kita tidak akan bawa handphone ni kalau andai kata rosak pada tukang kayu. Tukang kayu yang pakar buat meja kursi. Bukan ini pakarnya. Ini pakarnya lain lagi. Ini maksud likulli syai'in litakassusihi. Tiap-tiap orang itu dia ada spesifikasinya. Dia mahir dalam bidang itu. Ini yang Allah maksudkan dalam Al-Quran. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang tahu bila awak masih lagi belum tahu. Orang yang tahu itu orang yang sesuai dengan kepakarannya. Ustaz, teruskan. Orang yang umurnya terletak pada tangan Allah tidak seharusnya berfikir demikian. Fikir yang bukan-bukan saja. Seseorang tidak mengetahui secara pasti bila dia akan mati. Tidak wajar terlalu memikirkan perkara tidak wujud yang sebenarnya tidak wujud di alam nyata. Ini ada kaitannya. Hari ini adalah hari kamu. Jangan terlalu fikir apa yang telah berlalu. Juga jangan terlalu mengharap hari esok. Ini pembahasan kita. Oleh itu, sikap yang terpuji yang menjadi salah satu cara untuk mencapai kebahagiaan. Apa dia cara yang terpuji? Tinggalkanlah hari esok. Sehingga ia benar-benar datang menemui Anda. Seperti yang Ustaz contohkan tadi, nasihat Nabi, salatlah kamu seolah-olah itu salat yang terakhir bagimu. Bila dah salat, ternyata kita hidup lagi, nah next salat buat macam itu lagi. Bila malam menjelang tidur, kita baca doa. Baca ayat-ayat tertentu supaya kita dapat selamat dari gangguan syaitan. Lalu tidur. Bila kita telah lakukan perkara-perkara yang disunnahkan oleh Nabi sebelum tidur, mudah-mudahan andai kata mati dalam tidur pun, kita akan mendapat husnul khatimah. Andai kata hidup balik, ucap Alhamdulillah. Mula lagi hari itu. Barulah mula hari itu. Jangan bercadang. Alah, esok sajalah saya baca Ayatul Kursi sebelum tidur. Alah, esok sajalah saya baca 3 qul sebelum tidur. Awak pasti ke esok akan hidup? Itu maksud. Mesti azam sebelum tidur akan bangkit jam 4 pagi, jam 4:30 pagi, jam 5 untuk tahajud dan witir. Andai kata terlelap umpamanya sampai terbit matahari, Anda sudah layak untuk mendapat pahala. Lalu kita bangun. Jumpa hari esok, buat lagi perkara yang serupa. Jangan berangan-angan apa yang akan kita lakukan pada hari esok. Pada waktu ini, lakukan waktu ini. Jangan ditanya tentang perkhabarannya. Jangan ditunggu-tunggu kehadirannya, maknanya hari esok. Sebab kamu sedang sangat sibuk mengurus hari kamu. Hari kamu, hari ini. Itu sebabnya topik sebelumnya, hari ini adalah hari kamu. Adalah sangat mengherankan. Adalah sangat mengherankan jika ada orang sanggup membeli kesedihan dan kemurungan secara tunai. Dan selanjutnya dia terpaksa membayar lebih berganda-ganda di atas kerugian yang ditanggungnya pada suatu hari yang tiada lagi cahaya matahari bersinar. Esok sajalah saya
Semalam hari Jumaat, minggu depan sajalah saya akan baca surat Al-Kahfi. Awak percaya ke? Yakin ke? Akan jumpa Jumaat yang akan datang. Yang pasti semalam itu tamatkan baca surat Al-Kahfi. Begitu juga bila jam jumpa Jumaat akan datang. Jangan katakan, nanti sajalah. Inilah yang membuat kita akhirnya rugi. Kita membayar dengan harga yang sangat mahal. Sesuatu yang tidak pasti. Berwaspadalah daripada berangan-angan panjang. Ustaz kira beberapa panduan dari Ustaz ini dapat kita manfaatkan sebaik-baiknya. Yang ringkasnya, manfaatkan masa sebaik-baiknya. Itu sebabnya Ustaz tertarik kata-kata Hasan al-Banna, salah seorang pemimpin Ikhwanul Muslimin di Mesir. Kata beliau, al-wajibat aksar minal awqat. Kewajiban yang mesti kita lakukan, dia adalah lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Al-wajibat, kewajiban, kemestian yang kita mesti lakukan seharian, itu jauh lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Betul tak kita rasakan? Belum buat banyak lagi, dah petang. Belum buat banyak lagi, dah petang. Dah berubah hari. Oleh sebab itu, fokus. Amalan pada hari-hari yang kita sedang berada di dalamnya. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Hari ini tidak ada soalan yang perlu Ustaz jawab. Sebab walaupun ada pertanyaan dalam grup, tapi Ustaz lebih cenderung untuk menjawab agak umum. Oleh sebab itu, Ustaz jawab secara personal. Dan Ustaz sudah hubungi orang yang bertanya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat-Mu ya Allah kepada mereka sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, hindarkanlah kami dari segala bentuk penyakit, khasnya penyakit COVID-19 yang melanda umat akhir-akhir ini, lebih-lebih lagi terhadap kenalan kami yang kami sayangi, kawan-kawan kami, kaum kerabat kami, dan lebih khusus lagi saudara mara dan anak-anak cucu cicit kami. Hindarkanlah mereka ya Allah dari penyakit yang berbahaya ini, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim aba'ana wa sallim auladana wa sallim aqriba'ana. Ya Allah, selamatkanlah kami, selamatkanlah ibu bapa kami, selamatkanlah anak-anak, cucu cicit kami, zuriat kami dan saudara mara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk melaksanakan perintah-Mu dan menjauhi larangan-Mu.
dan hindarkan kami daripada berangan-angan kosong terhadap masa yang akan datang. Sebab segala yang telah engkau janjikan terhadap apa yang akan datang melalui lisan Rasul-Mu, pasti kamu akan tunaikan. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan untuk senantiasa melakukan amal-amal syariat, bukan amal-amal adat atau terlalu terpukau dengan janji-janji yang direka-rekakan, padahal ianya tidak bersumber daripada sumber-sumber yang sahih. Sekali lagi, ya Allah, berilah kami kekuatan untuk senantiasa melakukan amalan-amalan yang disyariatkan, perintah daripada-Mu, lalu diperjelaskan oleh Rasul-Mu. Kami yakin hanya amal itu saja yang akan berguna dan layak mendapat ganjaran berganda di akhirat nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.